su madre. Hola mis amigos youtubers. Pues aquí estamos haciendo este video algo chistoso porque, bueno, si ustedes son dueños de taller y todo eso, tienen sus chalanes, lamentablemente esto pasa. Unos chalanes más Unos brutos chalanes que andan durmiendo siempre por andar en el Facebook. más brutos que maduros chiquitos. Pues el carro se le puso, como pueden ver, el motor es rebuilt. ¿Quién puede decir que va a dar un problema así? Ahí está. Se le puso todo. ¿Qué hizo el chalán? Por andar durmiendo. Veamos, aquí está el problema. El carro daba misfire en el cilindro 1. Siempre misfire. Se le cambió el coil, se cambió inyector, se cambió la bujía y pues ahora se tomó la decisión de cambiar el intake. Posiblemente estaba rajado, pero ahora sacando el intake encontramos esto, un rag. Ustedes pueden ver. Por eso hay que inspeccionar el trabajo de los chalanes. Mis amigos, tomen nota. Muchas veces nosotros mismos creamos problemas por error nuestro, que no nos aseguramos que el chalán esté haciendo un buen trabajo. Pero bueno, esta es una experiencia para nosotros y a lo mejor más de uno por ahí que le pueda pasar algo similar, o debemos de chequear, yo creo que más profundo a la hora de que tengamos un problema así. Hasta la próxima, amigos.